Fitnah itu dari sana, dari timur, yaitu tadi. Yang pertama dulu munculnya nabi palsu, yang kedua adanya fitnah orang-orang Wahabi. Fitnah, al-fitnatu min hahuna wa asyara ilal masyriq. Rasulullah mengisyaratkan kepada timur. Timurnya Madinah itu namanya Najd, Riyadh kalau sekarang itu. Masya Allah. Jadi saat niki munculnya paham macam-macam, tapi sing paling keras nggih niki kok golongane niki menang. Kuburane Wali Songo dintekno diratakno kabeh. Nggih, gak oleh wong ziarah kubur Wali Songo mboten angsa. Nggih. Ini termasuk syirik, dintekno wong ten Timur Tengah niku kuburane sahabat dintekno. Nggih, kuburane sahabat niku lho ditelasaken. Dadi sakniki jenengan umpama goleki nang di kuburane sahabat Hamzah dulu pahlawan perang Uhud, ora ketemu. Nah, di kuburane sahabat-sahabat yang lain wis ketemu wis bakek iku ya iku kuburan sak rata niku pun. Ketemu pun. Nah, kula panjenengan alhamdulillah nderek Ahlus Sunnah wal Jamaah ala Nahdlatul Ulama niki pun mamang pun niki pun dalilipun pakem pun kuat. Sahih Bukhari, Sahih Muslim pun kuwatir ana wong gugat ngene-ngene wong durung ngaji. Aku ngaji Bukhari. Bukhari ku ana keterangan ngene. Yaqulu al-fitnatu min hahuna wa asyara ilal masyriq. Masyaallah. Rasulullah berkata fitnah dari sana arah timur. Oh disebutnya kornus syaiton, tanduk setan. Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Afdhalus salati wa atammut taslim ala habibina wa syafi'ina wa qurratu ayunina sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, segunging para sepuh ugi bini sepuh, Bapak Ibu sedaya ingkang sami rawuh, ingkang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pertama monggo kula panjenengan sedaya ngaturaken sembah syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat, taufik, hidayah kangge kita sedaya sehingga saged berkumpul, bertemu, mengadakan jihad pagi, pengajian ahad pagi dengan keadaan sehat walafiat. Sholawat dan salam mudah-mudahan tetap kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi pemimpin umat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Kubaisatu haddatsana Sufyanu an Abdullah ibni Dinarin saking Abdullah bin Dinar an ibni Umar saking ibni Umar radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa ibni Umar
Sami'tu krungu sapa ingsun annabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Kanjeng Nabi al fitnatu utawi fitnah iku min hahuna saking kene wa asyara lan isyarah sapa Kanjeng Nabi ilal masyriqi maring wetan maring masyrik. Diceritakan dari Kubaisah menceritakan kepada kami Sufyan dari Abdullah bin Dinar dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Abdullah bin Umar berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fitnah akan muncul dari sini, yakni hahuna, maksudnya dari arah timur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Nah, timurnya Madinah, nah itu satu daerah namanya Najd. Najd kalau sekarang itu Riyadh. Jadi yang dimaksud itu. Jadi Najd. Dalam hadis-hadis yang lain menyatakan begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan orang-orang Islam, Allahumma barik lana gitu. Fi Syamina wa fi Yamanina, ya Allah berkahi orang-orang Islam kita di Syam dan di Yaman. Sahabat menyatakan wa fi Najdina ya Rasulullah, dan di Najd ya. Diam Rasulullah. Rasulullah berdoa lagi, Allahumma barik lana fi Syamina wa fi Yamanina. Ya Allah beri berkah umat-umat Islam di Syam dan di Yaman. Qalu wa fi Najdina ya Rasulullah. Mereka berkata doakan juga Najdnya. Rasulullah tidak mau. Rasulullah doanya Allahumma barik lana fi Syamina wa Yamanina. Di berkah itu di Syam dan di Yaman. Rasulullah bersabda fitnah akan muncul dari sana, dari arah timur, dari Najd itu. Yaitu yang pertama, banyaknya sahabat yang murtad setelah Nabi SAW wafat. Bahkan munculnya nabi palsu, yaitu namanya Musailamah Al-Kadzab. Al-Kadzab itu seorang pembohong, makanya dijuluki Al-Kadzab. Namanya aslinya itu Maslamah namanya. Jadi julukannya Musailamah Al-Kadzab. Al-Kadzab itu banyak bohongnya. Jadi dia nabi palsu. Nabi palsu. Nah ini menjadi pemimpinnya orang-orang Najd pada waktu itu, orang Yamamah. Dia punya istana gitu. Yamamah, pengikutnya banyak, ribuan. Nah ini nabi palsu ini pernah bertemu dengan Amr bin As. Lalu dia berkata, apa yang diturunkan kepada temanmu yakni Nabi Muhammad, apa yang diturunkan pada Nabi Muhammad? Oleh Amr bin As dibacakan wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Demi masa sungguh manusia dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh dan saling menasihati dalam hak dan dalam kesabaran. Itu kan bagus isinya ya. Nah terus Musailamah ini nabi palsu ini pura-pura dingkluk kan. Wah jadi juga diturunkan kepadaku katanya. Ya waber wa ya waber innama anta iradun wasodr wasairuka nafrun wa nakr. Hai bulu, wulu, hai bulu katanya mereka. Hai bulu-bulu, kamu hanya sebutan dan hanya muncul begitu saja.
dan dirimu hanya lubang-lubang. Gimana? Saya merasakan antara Al-Quran dan buatan manusia yang palsu ini ada perbedaan yang sangat jauh. Gini bang, Al-Quran isinya penuh, full hikmah, full luar biasa. Ya, coba wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu, demi masa sungguh manusia itu dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh dan saling menasehati dalam al-haq dan dalam kesabaran. Kan suai ini isinya, bagus sekali. Tapi kita rasakan coba yang miliknya Musailamah ini, ya waber hai bulu ya waber hai bulu, innama anta iradun wasadr, kamu hanya sebutan dan muncul begitu saja. Wasairu kanakrun wa nafrun wa nakar, dan dirimu hanya lubang-lubang. Apa isine napa isine? Mboten enten isine blas nggih. Sami kaleng sampean gawe puisi buah tomat, bentukmu bulat, warnamu kemerah-merahan. Apa isinya? Nggih. Nah itu nabi palsu. Nah, turun Al-Qur'an apa? Surat Fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Itu isinya bagus, menceritakan sejarah tentang Abrohah yang menunggangi gajah, ya kan? Kemudian Abrohah tersebut dikalahkan oleh Allah dengan burung ababil. Kemudian dia Musailamah Al-Kadzab itu membuat juga surat Al-Fil. Nah, bunyinya ngaten, Al-Fil, Mal-Fil, wa ma adraka mal-fil, lahu dzambun wasil wa khurtum tawil. Hei gajah, apa itu gajah? Tahukah kamu apa itu gajah? Gajah ekornya kecil dan belalainya panjang. Ya napa niki? Wis seru lek gajah iku kabeh ya buntute cilik, belalainya panjang, wis seru. Apa isinya gitu loh. Mungkin bisa hampir menyamai ya gak padha ya ada. Apa namanya? Pucuk-pucuknya gawe syair pucuk-pucuk itu, tapi enggak sama dengan Al-Qur'an. Lain. Makanya Al-Qur'an itu kan menantang, memang. Menantang siapa yang bisa menandingi Al-Qur'an, bisa menyamai buat. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi surah. Kalau kamu meragukan Al-Qur'an yang kami turunkan kepada hambaku Muhammad ini, fa'tu bi surah. Buatlah atau datangkan dengan satu surat saja. Satu surat niku paling titik napa? 3 ayat. Fa'tu bi suratim mim misli wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Kan ditantang oleh Al-Qur'an. Coba buat surat. Tapi yang isinya ya menyamai Al-Qur'an enggak iso. Jadi Al-Qur'an itu padat, penuh isi, penuh hikmah, penuh makna. Kan ngoten. Coba niki, apa itu gajah? Gajah itu ekornya kecil, belalainya panjang. Nopo isine? Mboten enten. Nah, ada lagi. Jadi dia membuat satu surat, ya coba menandingi Al-Qur'an, ya. Namanya surat kodok ngorek. Kodok ya dibda'a binta dibda'ain nakilakum tangkin nisfuka bil ma'i wa nisfuka fitin wala syarabat tamna'in. Oh koyo enak koyo. Hei kodok siji anake kodok loro. Hei kodok siji anake kodok loro.
Ngoreklah kamu, bersuaralah kamu sesukamu. Separuhmu ada di air, separuhmu ada di lumpur. Dan kamu tidak menolak minuman. Coba enten isine ta ngeten iki ya. Ya kudu ngorek tok niku. Ini nabi palsu. Makanya sakniki lek ana nabi ngono wis aja percaya. Setelah Nabi Muhammad tidak ada nabi yang lain. Wis Nabi Muhammad niku nabi terakhir. Ning Indonesia Tugimin ngaku dadi nabi ya. Jawa Barat niku lho. Nabi Tugimin. Nggih. Nabi Tugimin. Jenenge Tugimin. Jenenge lho wis dadi nabi gak pantes nggih, Bu. Opane wonge nggih. Nggih Nabi Muhammad kan enak sing selawatan niku ya enak. Ya Habibi ya Muhammad. Ngoten ya. Ya Tugimin ya apa? Ya Habibi ya Tugimin. Aduh, gak enake. Jenenge tok iku gak enak ya. Ya Allah. Jadi ada orang yang coba menandingi Al-Qur'an, ternyata hanya omong kosong. Hanya apa? Pepesan yang tidak ada artinya. Enggak seperti Al-Qur'an. Al-Qur'an Masya Allah. Inna a'tayna kal kausar. Sungguh kami memberikan kamu Muhammad nikmat yang banyak. Telaga kausar nanti di surga. Ngoten. Fasholli li rabbika wanhar. Maka sholatlah, dirikanlah sholat dan berkorbanlah, sembelih kurban. Nah, inna syani'aka wal abtar. Sungguh orang yang membencimu dialah yang terputus dari nikmat. Nah, lu kan isinya luar biasa. Walaupun hanya 3 ayat. Wal asri luar biasa. Qul huwallahu ahad. Tapi coba orang membuat ingin menandingi Al-Qur'an, enggak bisa. Walaupun ngoten bingen niku Musailamah Al-Kadzab ini pengikutnya banyak, ribuan. Jadi ribuan. Akhirnya pada zaman Abu Bakar mengutus Khalid bin Walid untuk memerangi nabi palsu ini. Khalid bin Walid untuk memerangi nabi palsu itu. Akhirnya terjadi perang besar. Nah, di antaranya mereka banyak yang meninggal dunia dan juga dari orang Islam itu yang meninggal dunia 1.200. Terus di antaranya 200-nya itu orang yang hafizul Quran. Jadi banyak kehilangan orang yang hafizul Quran di perang namanya perang Yamamah. Keranten omahe Musailamah niku jenenge Yamamah. Jadi 200 orang muslim hafizul Quran itu meninggal dunia. Sehingga Umar itu khawatir, waduh ini kalau orang yang hafid Quran ini padha mati syahid kabeh. Akhirnya kok sing apal Quran iku entek, generasi berikutnya ndak kenal Quran. Maka datang dia kepada Abu Bakar, wahai Abu Bakar, tolonglah umat ini. Tolong bagaimana? Al-Quran kumpulkan dalam satu mushaf. Dulu belum ada mushaf. Zaman Rasulullah hanya didiktekan, lek mari oleh wahyu didikteno, wong-wong nulis, ana sing kertas, ana sing belung, ana sing macam-macam, berserakan. Belum ada mushaf kayak ngeten, belum ada. Kata Abu Bakar, wahada bid'ah ini. Saya tidak akan membuat sesuatu yang tidak dibuat oleh Rasulullah SAW. Kata Abu Bakar, ini bid'ah, nggak bisa. Saya tidak akan membuat sesuatu yang tidak dibuat zaman oleh Rasulullah. Kata Umar, wallahi hadza khair. Wahai Abu Bakar, sungguh ini baik. Kalau tidak kau buat ini, nanti generasi kita umat Islam tidak tahu Al-Quran.
beberapa hari dipikir oleh Abu Bakar, akhirnya dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala pikirannya. Ditagih lagi oleh Umar, Abu Bakar, tolonglah umat ini. Ya, akhirnya mau. Kalau begitu siapa yang kita panggil untuk tugas ini? Ya, kata Umar, kan dulu Nabi itu punya sekretaris. Ya. Namanya sekretarisnya Zaid bin Sabit. Dipanggil lagi Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit, kamu kan penghafal Quran, kamu dulu sekretarisnya Nabi, ini ada tugas berat. Jadi ternyata bid'ah hasanah itu ada ternyata ya. Termasuk membuat mushaf itu bid'ah hasanah. Dulu zaman Nabi belum ada mushaf. Nah, sekarang bikin mushaf itu malah hasilnya orang-orang Islam sampai ila yaumil qiyamah ngenal Al-Quran karena adanya bid'ah hasanah. Nah, akhirnya dipanggil Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit diam berhari-hari, berbulan-bulan di depan masjid. Setiap orang yang mau masjid ditanya, dulu pernah dengar dari Rasulullah Al-Quran gini ditulis sampai ada satu mushaf. Jadi satu mushaf itu. Nah, itu al-fitnah min hahuna, karena Rasulullah fitnah itu dari arah timur Najd itu ya daerah timurnya Madinah ya. Terus kata ulama lagi timur itu dari sana juga muncul fitnah Wahabiyah. Nah, fitnah apa? Wahabi, pemberontakan Wahabi. Jadi sejak kemunculan aliran tersebut sangat keras. Jadi bersama dinasti Saud yang sekarang menjadi Saudi itu, dulu kaum Wahabi berusaha menundukkan suku-suku di Jazirah Arab, jadi dengan peperangan. Jadi mboten koyo Wali Songo. Nah, Wali Songo pendekatannya dakwah yang baik, orang diajak masuk Islam, tapi dengan peperangan ini, menyamun, membunuh, menyerang, menjarah. Setiap yang belum masuk kepada paham Wahabi ya, diberi dua pilihan, masuk Wahabi jadi pengikutnya atau diperangi sebagai orang musyrik dan kafir. Jadi perangan itu sebetulnya antara orang Islam dan orang Islam, tapi pengikut Wahabi menganggap orang selain Wahabi sudah musyrik dan kafir yang boleh diperangi, sehingga perang terjadi peperangan, banyak orang yang meninggal dunia, bahkan ulama-ulamanya. Nah ini kalau bukunya namanya Al-Majd fi Tarikhin Najd. Jadi ada peperangan ini, peperangan itu, peperangan itu. Kalau dituliskan mesti kita sudah berhasil menundukkan atau membunuh sekian orang kafir atau sekian orang musyrik. Padahal yang diperangi itu orang Islam. Padahal yang diperangi itu orang Islam. Nah, ya di Taif, di Makkah. Nah, ini kalau mau baca lagi bukunya namanya Sekte Berdarah, Sejarah Berdarah Sekte Wahabi. Nah, karangan Syekh Idahrom. Nah, termasuk mereka ini membakar perpustakaan umat Islam. Di antara yang besar itu di Mekah namanya Maktabah Al-Arabiyah. Itu banyak di situ tentang kitab-kitab orang Islam mulai zaman sahabat, mulai zaman tapi dibakar semuanya. Nah, nanti dicetak lagi, dikeluarkan sesuai dengan pahamnya. Nah, ini yang diungkap oleh Yai Marzuki Mustamar ya. Itu yang diungkap karena ada orang yang menggugat tentang bacaan ini wajjahtu wajhiya dengan tenggene YouTube mesti semerap nih. Nah, di antara fatwa Wahabi ini ya. Nah, ini Wahabi mengharamkan ziarah makam Nabi. Jadi kalau ziarah Nabi itu tidak boleh.
Yang boleh itu ziarah masjid Nabi. Jadi kalau ziarah makamnya Nabi hukumnya haram. Yang boleh itu ziarah masjidnya Nabi. Kalau kita oleh ziarah Wali Songo ya oleh, ziarah makam Nabi ya boleh. Masjidnya Nabi kalau tidak ada Nabi bagaimana? Apa ada? Nah, tidak ada. Jadi memang ada hadis itu la tasuddur rihala illa ila salasati masajida. Tidak boleh bepergian kecuali kepada 3 masjid. Itu ada Masjidil Haram, Masjid Nabawi dan Masjidil Aqsa. Cuma maksudnya hadis itu mboten kok nggak boleh bepergian, mboten. Maksudnya hadis itu menerangkan tentang derajatnya masjid. Masjid itu derajat pertama Masjidil Haram, Masjid Nabawi, kemudian masjid yang lain sama derajatnya. Masjid Kepodang, Masjid Istiqlal, Masjid Kubah Emas, padha wae derajatnya. Jadi mboten melarang orang pergi ke makam Nabi. Itu sudah nggak nyambung lagi itu. Jadi berdasarkan itu mereka menfatwakan haram ziarah makam Nabi. Nah, yang menyimpang lagi, katanya orang Wahabi itu, Abu Jahal, Abu Lahab itu orang yang bertauhid. Wong sing tauhid, yaitu tauhid rububiyah. Sedangkan orang Islam seperti kita ini yang masih mau istighosah, masih mau tawassul, tabarruk kepada orang-orang soleh. Nah, ini dianggap masih musyrik, dianggap tidak bertauhid uluhiyah, dianggap masih musyrik. Masya Allah. Nah, ini termasuk bid'ah terbesar ini ya. Nah, bid'ah akidah. Nah, kemudian fatwanya Wahabi lagi, sampean nelateni di YouTube wata. Zikir setelah sholat dengan mengeraskan suara itu tidak boleh. Itu termasuk bid'ah katanya. Jadi nek zikir ku alun-alun ae. Lho ngoten. Jarene wong Wahabi. Cuma ten Bukhari niku enten. Ten kitab Bukhari niku juz tunggal ya. Ibnu Abbas menceritakan bahwa dulu zaman Nabi itu zikir sudah keras. Zikir itu wis keras pisan. Dan saya tahu Nabi selesai itu kalau sudah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu aja di Bukhari juz 1 begitu. Jadi menurut orang Wahabi, mari sembahyang wis gak usah zikir banter, ndonga bareng itu kan. Jadi ini fatwanya mereka. Nah, kita juga mengikuti hadis yang sahih, kita zikir bersama dan bersuara keras, mboten napa-napa. Ada hadisnya sahih dari Ibni Abbas, kitabnya Sahih Bukhari pun beres pun ya. Tahlilan, yasinan, maulidan itu termasuk bid'ah menurut orang Wahabi. Nah, oleh tahlilan, lek tahlil oleh. Yasinan gak oleh, lek yasin oleh. Apa bedane? Ngene wae nggih. Apa bedane? Wong tahlilan niku ya maca kalimat la ilaha illallah. Karuan lek tahlilan niku mbek jogetan ngono. Tahlilan nyanyi-nyanyi karo disetelno lagu dilarang. Wong tahlilan niku maca la ilaha illallah. Apane sing dilarang? Tahlilan gak oleh. Yasinan gak oleh. Malam Jumat gak oleh maca Yasin. Ya apa sih ngono? Wong maca Quran iku dianjurno kalih Rasulullah. Man qara'al Quran. Sapa wong gelem maca Quran, jaa yaumal qiyamah syafi'an li ahli. Maka Al-Qur'an akan beri syafaat kepadanya pada hari mbuh diwaca malam Jumat, mbuh malam Selasa, mbuh malam Minggu, terserah sampean. Nggih napa nggih? Wong yasinan kok dilarang ya, maca Quran kok dilarang, ini kan aneh, tidak masuk akal.
Ya maulidan yo bid'ah, selawatan yo. Maulidan lha maca selawat ngira mangke. Selawatan niku ora oleh. Jadi ana wong donga ning kuburan niku dianggap musyrik. Oleh njaluk nang kene wong mati, ya Allah. Nah, jadi niki ini paham-paham ini menyebar sekarang ya, menyebar. Arek nom-nom sing gak tahu gelem melok ngaji iku melok kajian ngene iki seneng akhirnya melok katut. Gak ngerti ten Bukhari niku enten al fitnatu min hahuna. Fitnah itu dari sana, dari timur, yaitu tadi. Yang pertama dulu munculnya nabi palsu, yang kedua adanya fitnah orang-orang Wahabi. Fitnah al fitnatu min hahuna wa asyara ilal masyriq. Rasulullah mengisyaratkan kepada timur. Timurnya Madinah itu namanya Najd, Riyadh kalau sekarang itu. Masya Allah. Jadi saat niki munculnya paham macam-macam, tapi sing paling keras nggih niki kok golongane niki menang. Kuburane Wali Songo dintekno diratakno kabeh. Nggih, gak oleh wong jaro kubur Wali Songo mboten nggih. Ini termasuk syirik, dintekno wong ten Timur Tengah niku kuburane sahabat dintekno. Nggih, kuburane sahabat niku lho telasaken. Dari saat niki jenengan umpama goleki nang di kuburane sahabat Hamzah dulu pahlawan perang Uhud, ora ketemu. Nah, di kuburane sahabat-sahabat yang lain ketemu si bakek iku, ya iku kuburan sak rata niku pun. Ketemu pun. Nah, kula panjenengan alhamdulillah nderek Ahlus Sunnah wal Jamaah ala Nahdlatul Ulama niki pun mamang pun niki pun dalilipun pakem, pun kuat. Sahih Bukhari, Sahih Muslim pun kuwatir ana wong gugat ngene-ngene wong durung ngaji. Aku ngaji Bukhari. Bukhari ku ana keterangan ngene. Yaqulu al fitnatu min hahuna wa asyara ilal masyriq. Masyaallah. Rasulullah berkata fitnah dari sana arah timur. Disebutnya kornus syaiton, tanduk setan. Haddatsana Ali ibnu Abdullah, haddatsana Jarir ibnu Abdul Hamid an Abi Ishaq Asy-Syaibani an Abdullah ibni Abi Aufa qala kunna ana sapa kita iku fi safarin ing dalem lunga ma'a Rasulillah sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamma gharabat mongko semangsane wis surup apa asamsu srengenge. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi li rajulin maring wong lanang angzil muduna sira fajdah nyiapno panganan sira li krana ingsun. Kala ngendika sapa rajul ya Rasulullah lau amsaita lamuno manjing sore kita. Lau amsaita lamuno manjing sore tuan. Dumakola nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi angzil muduna sira fajdah mongko nyiapno panganan sira. Kala ngendika sapa rajul ya Rasulullah lau amsaita lamuno manjing sore tuan inna setune alaika ing atase tuan naharon ana awan. Dumakola nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi angzil muduna sira fajdah mongko nyiapno panganan sira. Fanazala mongko temurun sapa rajul fajadaha mongko nyiapno panganan lahu maring Kanjeng Nabi fisalisati ing dalem perintah sing nomor 3. Fasyariba mongko ngombe sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suma au ma'anuli isyarah sapa Kanjeng Nabi biadihi kelawan astone Kanjeng Nabi ilal masyriqi maring masyriq maring wetan. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi idza raaitum nalikane ningali sira kabeh alaila ing wengi qad akbala teman-teman madhep min hahuna saking kene yakni wetan faqad aftara mongko teman-teman wis oleh buka sapa asaimu wong kang poso. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan
kemudian sudah maghrib. Nah, kemudian beliau berkata kepada seseorang, yakni orang yang ada di situ, siapkan makanan, turun kamu siapkan makanan. Dia berkata, ya Rasulullah, masih sore, maknanya belum maghrib, nanti saja kalau sudah maghrib. Kata Rasulullah, turunlah siapkan makanan. Ya Rasulullah, masih sore, inna alaika naharon, ini panjenengan ini masih dalam siang. Kata Rasulullah, qala angzil fajdah, turun muduno siapno panganan. Faqala idza ra'aitumul laila qad aqbala min huna, kalau malam sudah muncul dari timur, berarti kalau timur sudah gelap gitu, itu faqad aftara shaim, maka orang yang puasa sudah boleh berbuka. Jadi wong dikongkon kok ngeyel, nggih Bu, wong jenenge wong Arab ngeyelan Bu. Wali Rasulullah, muduna siapno panganan, mangke mawon kersane maghrib. Lah sing maghrib kula ya nabi ta, awake mangke mawon niki tasik sore, muduna siapno panganan. Sik ta jenengan iki tasik enggak ada waktu siang, tasik dereng wayahe buka mangke mawon. Muduna. Oh iku kok wong Indonesia digethok iku jan. Kok niki. Wong dikongkon kok. Sing nabi ki aku takon lah ning ngono. Tapi nabi nggih sabar mawon ya. Indonesia diketek kon gitu kongkon kok angel men. Muduna siapno panganan. Lek ndek etan niku wis peteng, berarti wong poso wis oleh buka. Ini kan babnya tentang isyarah, nunjuk kalau di timur sudah gelap, berarti orang yang puasa sudah boleh berbuka. Kok ngotot awakmu iki. Untunge duduk wong kepodang ya. Dadi wong Arab iku jeneng ngototan ngono. Dikongkon kok sak karepe dhewe. Sing luwih ngerti lak Kanjeng Nabi, mesti sing ngongkon Nabi. Nggih, alhamdulillah. Kok tangon pun maghrib tah niki lak ngoten nah. Wis lah genah wis. Mungkin mawon. Oh, anjene ngeyel kok niki. Alhamdulillah. Ten mriki mboten enten tiyang ngeyel nggih, taat kabeh. Amin ya rabbal alamin. Biasa ngeyel-ngeyel wong wedok-wedok niku lho. Dikanani wong lanang kok gak nganut ngeyel lah ya. Tapi buktine ya ana ndek kene wong lanang sing ngeyel nggih Bu. Nggih. Oh dikanani wong wedok. Ya Allah. Wah. Haddatsana Abdullah ibnu Maslamata. Haddatsana Yazid ibnu Zurai'in an Sulaiman At-Taimi. An Nabi Utsman an Abdullah ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yamna'anna, ojo nyegah temen ahadan ing wong siji mingkum sang ira kabeh apa nidau Bilalin, adzane Bilal. Au qala utawa ngendika sapa Kanjeng Nabi adzanuhu, adzane Bilal min sahurihi saking sahure wong atau ahad. Fa inna ma yunadi aing pestine adzan atau undang-undang sapa Bilal, au qala utawa ngucap sapa Kanjeng Nabi fa inna ma yu'adzinu aing pestine adzan sapa Bilal liyarji'a supaya bali sapa ko imukum wong kang salat ira kabeh walaisalan ora ana ayakula ka'annahu yakni as-subha, ngarepaken sapa Kanjeng Nabi as-subha ing salat subuh awil fajr atau salat fajar wa adharolan nglairaken ngetokaken sapa Yazid yadahi ing tangan loro ne Yazid summa madda ihdahuma, ndawakaken sapa Yazid ihdahuma ing salah sijine tangan loro minal ukhra saking kang liya.
kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, kalau Bilal adzan hendaknya tidak mencegah kalian dari sahur. Jadi dulu itu adzannya 2 kali, ya. Yang pertama muadzin Bilal, yang kedua muadzin Ibnu Ummi Maktum, orangnya buta. Jadi kata Rasulullah, kalau Bilal adzan itu belum subuh, silakan yang mau puasa bersahur, melaksanakan sahur. Nggih. Jadi di Indonesia kan mek situ bingen zaman Nabi niku adzan subuh niku lho. Adzan subuh niku lho ping kalih. Sing setunggal adzane sahabat Bilal. Nggih. Lah niku nek adzan Bilal adzan kata Rasulullah belum subuh itu biar orang yang sholat tahajud di masjid pulang supaya sahur. Jadi biyen niku tahajud di masjid ya akeh kok. Enten ternyata tahajud di masjid boleh. Tahajud di rumah monggo. Ngoten. Ndak ada larangan. Pak, katanya yang sunnah itu sebaiknya di rumah. Iya, supaya rumah kita kebagian berkah. Omahe kalau sampean cek barokah, digawe ngaji, digawe salat sunnah. La taj'alu buyutakum kubura. Kata Rasulullah, jangan jadikan rumahmu seperti kuburan. Gak digawe ngaji, gak digawe salat, sepi nyebrimping bendino liyane tipi ae. Nah, kata Rasulullah biar gak begitu, pakailah baca Al-Qur'an, pakailah sholat walaupun begitu sholat tahajud di masjid juga boleh, ada kok dalilnya lah ini. Kalau azan Bilal itu kata Rasulullah biar orang-orang yang sholat itu kembali, maknanya kembali mulai perlu nih sahur. Mangke enten azan malih. Sing adzan jenenge Ibnu Ummi Maktum, tiange wuta. Lah Ibnu Ummi Maktum niki mboten adzan lek mboten dikengken adzan. Krana tiange wuta mboten ketok, padang karo peteng padha ae. Nggih. Dadi Pak Ibnu Ummi Maktum, pun sakniki wis wayahe adzan sampean adzan. Wis subuh witan. Oh, baru dheweke adzan. Niku adzan subuh. Ya, alhamdulillah mriki nggih nek dipraktekno adzan loro. Sing siji jam 3 engko adzan ya. Sing sijine jam pas subuh niku mboten napa-napa ngene. Cek mboten diprotes tiyang sampean. Dirose ten kitab Bukhari adzannya 2 kali, ngoten ya. Itu sunnah di zaman Rasulullah, nggih. Jare sing gak ngaji ngene. Sapa jam 3 adzan iki? Nglindur bae ngono. Nggih. Saya jam 3 wis adzan nglendur bae ya. Masyaallah. Mulane tiyang Indonesia niku bijaksana, kiai-kiaine ya bijaksana, wis digawe tarhim ae. Cek gak jumbo adzan jam 3, wis digawe tarhim ae. Jam pokoke kurang seprapat engko tarhim. Kurang seprapat misalnya subuh kurang seprapat jam. Iku digawe tarhim atau kurang 10 menit mboten napa-napa. Ya, di samping nomor 1 nggih nangekno wong, nomor 2 sing poso-poso niku bekne sahur, cekne sahur. Ngoten nggih Bu? Pak. Nah, paham nggih? Nggih. Cek mboten jumbo misalnya adzane loro. Umumnya digawe adzan loro nggih mboten napa-napa, niku sunnah zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Azane loro nggih sae. Allah wa qala lan ngendika sapa Al-Laisules hadatsani Ja'far ibnu Rabi'ata an Abdurrahman bin Hurmus sami tu krungu sapa ingsun Abu Hurairah ta ing Abu Hurairah kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masalul bakhili
utawi perumpamaane wong kang medhit wal munfiki lan wong kang loman iku kamasali rajulaini kaya perumpamaane wong lanang loro alaihima ing atase rajulaini jubatane utawi kelambi loro min hadidin saking wesi min ladun sadyaihima awit mulai saking dodone rajulaini ila tarokihima tumeka maring selangkangane wong loro. Fa amal munfiku anapun utai wong kang loman munfik yakni orang yang menginfakkan hartanya sedekah zakat infak sedekah fala yunfiku mongko orang nginfakaken sapa munfik syai'an ing suwiji biji illa kejaba madat longgar manane dawa manane longgar ala jildihi ing atase kulite wong ta munfik hatta tujina henggo nutupi hatta tujina henggo nutupi apa pakaian bananahu ing bananahu ing kulite wong bananahu ing kulite wong wa ta'fulan busak apa pakaian asarahu ing labete wong wa amal bakhilu anapun utai wong kang medhit fala yuridu mongko ora ngarepaken sapa bakhil yunfiku infak sapa bakhil illa kejaba lazimat nempel utawa nekek apa kulo halqatin saben-saben bolongan mau diaha ing panggonane halqah bahwa utawi bakhil iku yuwasiu ngarepaken longgar sapa bakhil falatasasi mongko ora bisa longgar wa yusirulan isyara sapa Kanjeng Nabi bi isbaihi kelawan drijine Kanjeng Nabi ila halqihi maring gulune Kanjeng Nabi. Jadi memang babnya bab tentang isyarahnya Nabi bersabda ya perumpamaan orang yang bakhil napa bakhil niku medhit dibandingkan orang yang dermawan. Lek dermawan niku lho loman. Itu kata Rasulullah seperti orang yang memakai baju besi, baju anti peluru, baju besi. Nah, adapun orang yang dermawan itu kalau dia bersedekah bajunya itu semakin longgar. Nah, bajunya itu bisa menutup dirinya. Dan menutupi napa akhirnya lekuk-lekuk tubuhnya niku mboten kelihatan wa ta'fu asarahu ngoten lho. Lek tiyang sakniki kan kadang-kadang anjene kepengin didelok lekuk-lekuke iku. Dimunduk-munduk itu tambah diketok-ketokno insyaallah. Jadi lek lari sakniki niku Bu. Jadi heran kula niki nggih. Nah, jadi orang yang dermawan itu ibaratnya orang pakai baju semakin dermawan dia semakin longgar, semakin dipakai itu semakin enak ngoten lho. Adapun orang yang bakhil itu tidaklah menginginkan infak, kalau mau sedekah itu beratnya bukan main. Bajunya itu seperti nekak. Maka Rasulullah isyarokan dengan drijine nanggene gulune. Jadi orang kalau mau infak berat sekali seperti bajunya besi tadi nekek tambah medit tambah mengkerek ngene bolongan ini kabeh dadi cilik nanti klambine ini wesi gadean Bu ya napa nak tambah ketekek tambah medit tambah ketekek masyaallah. Ini perumpamaan orang yang dermawan dan orang yang bakhil. Makanya jangan bakhil supaya gak ketekek. Ngoten.
Rasulullah mengisyaratkan ngeten. Jadi ketekek. Jadi orang yang bakhil iku ketekek karo sifat bakhile dhewe. Ketika mau infak mesti dia mikirnya 1000 kali. Ya apa iki ya? Ono wong njaluk iki ya apa ya? Mau mikir gak iso turu sampean. Masyaallah. Nah, jadi kalau sampean dianjurkan oleh Rasulullah sedekah supaya jadi orang yang dermawan. Kuwabe kula dongaaken rezekine kathah. Amin ya rabbal. Ada 7 fadilah sedekah. Yang pertama as-shadaqatu taruddul bala. Sedekah niku saged nolak bala. Nggih. Hadisnya nggih wonten as-shadaqatu tasuddu sab'ina baban minasuk. Sedekah bisa menolak atau menutup 70 pintu kejelekan. Ngoten. Insyaallah biyen niku diceritakno enten kitab jenenge Tangkihul Qaul. Nggih, diceritakno biyen zaman Nabi Sulaiman ana manuk ngendhok nek njuru wit ngoten. Benetes. Nah, niku dijogok karo wong. Sak benetes anake iku dijogok karo wong. Akhire manuk iki protes nang Nabi Sulaiman. Nabi Allah, ana apa? Kula niki susah. Lho kok ngono? Nggih, kula niki saben ngendhok netes anak kula dicolong wong. Kula niku saben ngendhok netes anak kula dicolong wong. Ya, wong arek golek manuk iki lho. Masyaallah. Lah terus ya apa karepe? Lah kula nyuwun keadilan. Keadilan bagaimana kata rumah. Nanti kalau ada orang yang mau mencuri anak saya lagi, niki jari manuk niku teges saya. Nggih. Tolong sampean tibakno. Menek cek niti tiba cek rutuh. Oh, iya kata Nabi Sulaiman. Perintahkan 2 jin. Jin zaman Nabi Sulaiman tunduk kepada Nabi Sulaiman. Jin niku dikongkoni karo Nabi Sulaiman. Jin, dalam Sulaiman. Kon tunggueni. Tungguin wit iki. Lah kok ngoten? Engko bae ana wong kate menek, njukuk ndoke utawa anake manuk iku tibakno ya. Babawe tibakno. Bantingen. Gamane ngoten ya. Masyaallah. Nggih, siap pun jaga ten mriku. Barang tiang ini ku liwat dirungokno ae koyo lho ngoten ana. Lho ngoten. Berarti manuke netes nggih Bu. Sapa muni persis iku mang. Di persisno manuk adakno. Wah, tak jogok iki meneh wis ngoten. Tak jogok iki meneh wis. Lah, tiang niku pun siap joko. Nah, tiang ben niku mangane roti, dadi ambek mlaku mek mangan roti ngene. Nah. Budal kate joko susuwe manuk karo mangan roti. Gek tengah dalan ana wong njaluk, critane ngoten. Akhire roti setugel iku mang diuncalno. Ben. Roti karek setugel diuncalno. Ben. Berarti niki sedekah nggih Bu nggih. Walaupun sengaja atau tidak sengaja, walaupun roti mek setugel termasuk pun sedekah. Jare mang sedekah iku iso nolak bala. Bener Bu. Barang pun kate munggah, iki lak kate dicilakakno karo jin niku mang. Allah perintahkan malaikat. Malaikat kali jin menang pundi? Menang malaikat. Malaikat dalem Gusti. Wong iku aja sampai tiba balak gak iso kenek, gak iso ngeneki sebabe wong iku sedekah. Lah ya apa Gusti? Jin iku uncalno siji jagat kulon, siji jagat wetan. Wah, jin itu uncalno siji jagat kulon, siji jagat wetan. Dadi wong ku mang munggah. Manten ngoten Joko anake manuk mudhun slamet.
Wah, manuke muring-muring malih. Nabi Sulaiman dioring-oring. Pak Sulaiman ngono. Pak Sulaiman ngono. Mang asale menyeluki Nabi Sulaiman saiki malah Pak Sulaiman. Ana apa? Sampeyan kuwi apa sih? Jarine kate nglindungi kula, sampeyan jaga. Saiki jaga wong. Lho tak kongkon jin mboten enten ngono. Akhir Nabi Sulaiman dikai wahyu pangeran ya, ternyata orang itu sedekah. Jadi orang yang sedekah itu tidak terkena bala, jadi selamat krono sedekah. Nah, nomor kali fadilahnya orang bersedekah, fataha babar rizki, buka lawange rezeki. Kata Rasulullah, mana kosot malun min sodakoh, harta tidak berkurang sebab disedekahkan. Bal yazdad ping telu munine, malah iso tambah. Jadi kalau sampean kok gak duwe dhuwit ae, sampean sedekah, insyaallah niku dalane oleh rezeki, dalane kebukae rezeki, nggih kan. Al-Qur'an kan wonten helium fik, hendaknya meninfakkan, kan ngoten nggih. Orang yang kaya dari kekayaannya, waladzi qudira alaihi, dan orang yang masih disempitkan rezekinya, falyunfik mimma atahu Allah, hendaknya dia bersedekah dengan apa yang sudah Allah berikan kepada dia. Kok gak duwe dhuwit ae, duwene titik imit-imit ae, jajal niku sampeyan sedekahno, insyaallah rezekine tambah dibuka kali Gusti Allah. Soale dawuhe Kanjeng Nabi ngoten, bal yazdad, balik tambah. Nggih, masyaallah. Lah sing nomor 3 niki enten hadis riwayat At-Tabarani. Jadi wong sedekah iku wa tazidu fil umri, iso nambahi umur. Insyaallah sampean lek loman dikei umur panjang. Dene ana wong loman umure pendek ya wis takdire, ngoten lho. Aja digawe dalil gak sedekah. Lha iku loman umure ya ndek, aku gak loman wis lek ngono. Lho. Niki tiyang gak entos jenenge nggih. Dadi ten hadise niku wa tazidu fil umri, sedekah iku iso nambahi umur, rawahut Tabarani, ngoten nggih. Nomor sekawan, bisa mengobati penyakit. Soale dawuhe Nabi, dawu maradakum bisedekah, obatilah orang sakit-sakit kalian dengan sedekah. Jadi kata ceritane tiang wis divonis oleh medis kena penyakit ini penyakit itu, angel tambanane, akhirnya dia memperbanyak sedekah, penyakitnya sembuh, penyakitnya hilang. Ini pun kathah ngene ceritane. Pun kata, jadi kate dioperasi terus sedekah terus gak sida dioperasi, didelok karo dokter, lho wong wis waras ini gak ono penyakite. Lah sampean mari lapor, mboten lapor kula sedekah ngeten. Oh niku masyaallah. Njene dawuhe Kanjeng Nabi niku dawuh bisedekah. Carilah obat utawa tambanono orang-orang yang sakit dengan sedekah. Nah, nomor 5, naungan di hari kiamat dan keselamatan. Ittaqun naro walau bisikit tamroh. Kata Rasulullah, takutlah kamu akan api neraka walaupun dengan sedekah separuh kurma. Wong separuh kurma kayak apa? Tapi kata Rasulullah bisa menyelamatkan orang dari api neraka. Nggih, Pak. Walaupun hanya separuh kurma bisa menyelamatkan orang dari api
neraka. Dadi ono ceritane wong wedok ning neraka kate dimuangan geni terus ditewamper karo apa jenenge godhong sing wadahi mangan yo. Kate ditewamper geni godhong iku terus melindungi. Tibake napa? Wong iku gak tau sedekah sak urip-urip, ternyata pernah sedekah takir. Ya ana panganane, takir kali panganane. Akhirnya niku sing melindungi dari api neraka. Makanya Rasulullah bersabda, ittaqun nar, takutlah kamu akan api neraka walaupun dengan sedekah separuh kurma. Al mukmin tahta sedaqatihi yaumal qiyamah. Orang mukmin nanti di bawah naungan sedekahnya di hari kiamat. Jadi kalau sampean boten kepanasan, napa sebabe sedekahnya menjadi naungan. 6. Menghapus dosa-dosa. Tiang sing sedekah gampang disepuro kali Gusti. Innal hasanat yudhibnas sayyiat. Sesungguhnya kebaikan itu bisa menghapus kejelekan. Hadis riwayat Tirmidzi, sedekah bisa menghapus dosa sebagaimana air memadamkan api. Geni mulat-mulat niku lek disiram toya niku mati. Begitu juga dosa kita yang banyak itu kalau disiram sedekah itu bisa hilang. Innal hasanat yudhibnas sayyiat. Kebaikan itu bisa menghilangkan keburukan. Nah, yang terakhir niki sing dicintai oleh Allah, dicintai oleh makhluk, dirindukan oleh surga. Hadisnya sahih juga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-sakhiyyu qaribum minallah, qaribum minan nas, qaribum minal jannah." Orang yang dermawan dicintai oleh Allah, dicintai oleh manusia, dirindukan oleh surga. Menungso niku lho seneng kan. Wong liya iku lho seneng karo wong sing loman. Kowe lek lunga-lunga cedhek iko ae lho loman iku. Ngoten nggih Bu. Niku nang wali waktu nyedhek iko ae. Iku loman iku Lek gawe bontotan iku akeh wae. Mesti nyiprat nang kancane iku engko. Dadi wong loman disenengi wong, ngoten lho nggih. Disenengi Gusti juga dirindu-rindukan oleh surga. Sebaliknya orang yang bakhil gak disenengi Allah, ya gak disenengi wong liya, tidak dirindukan oleh surga. Wallahu a'lam bisawab. Mugi-mugi manfaat barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wa 'afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'ah likulli hauli minal awali muk. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqam
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل أملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.